net an bailile Tír Eoghain tú dé chunda an Cabhán. Tá slóbeag atáiste faoi láir réanas a tá chugna me le gail go méid túsa chuil leis an Cluiche seo Páirc Éalaithe breanú go má an tróna seo agus an lá teirim go dtí seo réanús ach beag an gí séide isteach chun máile mór an seo. Well, fuair an Tír Eoghain sa gúil opsiúd an tróna seo faoi bhainisteachta Jerry Donnelly sa gúil Ronan O'Neill. An lína lán chúla cá gansaí gibhir dó bei Tiernan McCarran, an lán chúla James Maguire agus Ciarán McChrystal, captain na fórne cá gansaí gibhir ceir. Na le chúla heag Tír Eoghain in tróna seo, Matthew J. Daly cá cúg sé Éadán Curry in le chúla láir gibhir sé agus sé Conor Fife a chas gansaí gibhir seacht. Lár na Páirce go Tír Eoghain tá gibhir a hocht, Thomas nó Thomas Gallen agus an dhéanach le gibhir ní Charlie Mead. Na le hosaí Ibhir déir a Logan O'Connor, sé brion óg be gocaína tá cá gansaí ibhir híine go an dahaslát agus sé Rory O'Neill a chas gansaí ibhir dó dhéag. Agus na lína lán hosach, Anam Cáilúd, nó slunne Cáilúd, ibhir trídéag Conan Canavan nó CC a thugta réid, agus ibhir cairdeag an lán tosach Matthew F. Daly, deáil le Fátharta gansaí ibhir cúgéir, agus a cá gansaí ibhir cúdéag an tróna seo go Tír Eoghain tá a Vincent Gormley. Maidide le chun an Cabhán, tá sé sinna héna gimmert mar ránaí vidir na seachtainna. Sa gúil tá Dara Eggleston, an lína lán chúla cá gansaí ibhir dó tá Jack Fallon, sé David Liggin cá gansaí ibhir trí an lán chúlaí agus Andrew Smart a críochtainn san lína sinna cá gansaí ibhir ceir. Na le cholaithe ibhir cúg tá Simon Collimer agus ibhir sé atá Dáire McChrystal, agus ibhir seacht an críochtú lína sin tá Conor Gaffney. Lár na Páirce cá gansaí ibhir a hocht tá Finlay McCall agus an dhéanach le siúd cá gansaí ibhir ní tá Exceedingly Ahmed. An dhéine leathasach tróna sé chun an Cabhán, ibhir déimh sé Zach Byrne, sé Oliver Clark a an dahaslát cá híineag agus Oisin Smith a cá gansaí ibhir dó dhéag. Agus an dhéine lánthasach an tróna seo Jack Ford cá trídéag, Jack Brady, captain na fórne cá ceardéag agus an príomhamsúthóide tá chun an Cabhán ná Jay Graham cá gansaí ibhir cúdéag. Sin mar go siad chun Páirce mar mé an áháin idir seo agus caiisteach na Peile ach ní dólam go mbeidh, ní sé ráitilín go mbeidh réanús. An fervis man na Fátharta an tróna seo as ardhacha sinna Indamallin, sinna vis an réiteúireacht an Cluiche seo agus fearchundaí an dún má hálíonn táide go Indamallin sé Mark Turley as chun daon dún an réiteúid anadaí atá in seo. Mar der me Páirc Éalaithe breanú go mar anú mid le gail go dtí go méid an líorthóide chaisteach agus an réiteúid mhain sin a cainte lár na Páirce tá slua beag go má fós ach beidir go bhheasach sin go lé mar bheits an táma gimeacht tá sé lua sa lástóí go má lé ach sin mar atá agus sin atá sacrí ag cóirle alla. Buan má ag chéanaar na seo go dtí seo chun an Cabhán thug sé de lasca dáite go chunda ardhacha an dó fiche trí le hína seacht agus bhí bu go beag nach an cumseach céine ag Tír Eoghain chunda bhainechan. Só tá muidir súil le Cluiche a chum go má idir an dáirann seo an seo tróna seo anú bei siad hébice rús an Cluiche seo ruide daigh go dtí Cluiche Ceannais a chuige alla agus feicimuid céad a Harlas inseo an tróna seo. Tá an réiteúid a mhain sin a caint le na míad agus ag gínse chomh céada bheits le díana agus eile. Inis tá muid réití góid órán na bhíon in seo agus tá sé fógarthe chulathóirt fógarthe in Gaeilge in seo an tróna seo agus sin mar bhíon sa Páirc Éalaithe a gcónaí. Órán na bhíon. She
Sinné thorán a bhí an castam was réití le túsacha le Cluiche Leathcheannais chuige Uladh agus tá na himdóirí an dáire na mo na háitechaí fí láir agus bulcín dínta acab agus sé a caint lena chéile sa bhfuil na banisteoirí hímpel an sin agus dáilim go bhfuil an banisteoir chun de cháman id ó Hanlin arnú agus an banisteoir tá Tír Eoghain na Jared Donnelly sinné na banisteoirí agus chulhort réití a ggóir an Cluiche Leathcheannais seo. Súl ag ceanna go seo gal gotí an Cluiche Leathcheannais chuige Uladh agus ní le defiad a réiteir le an Cluiche thosaí ar éanas tá má an lé stritigin ach ní le defiad go fóil ar éanas tá dáir na gúnaí a caint agus a réiteach a ggóir an Cluiche áirithe is seo. Nis beidir go cimid chéad a hálas. Leanann sé am chi bhfuil cúlbáide chun é chábhain a gáil dro an chúlas fuide weim go bhfuil chun é chábhain a gimmar a gúine na guthe san géile. Ní mar cínte na ríide tá sé a gimmart a gúine na guthe sa géileach agar fecim go bhfuil agarthaí dínta hana chéine a go fecim an leachcholaí láir sna éan choirí go bhfuil sisin thuas i meas na dosaithe an trónúna seo agus go bhfuil no David cintheim de dáir a Crystal go sisin thuas na tosaithe agus go bhfuil beidir Jack Ford atá bailí siar san líne leachúil. Éanas tá réile túsa chuil leis an Cluiche tá an réiteúid i mhain sin na rá le chulaghine nó chip sacrí agus tá an bhirtalán na Páircin bhir dáimhid an í Charlie Mihino Híróin agus exceedingly Ahmed chun é chábhain. Nis réiteúid breanúid dúir sacrú an nám agus tús chuir leis an Cluiche. Mistí was Tír Eoghain an san líorthid dús báin leachcholaí láirin sin tuna éan choirí builte nún hálar atí bhfuil aige iad san na galir an sínis Peisteach sa spás ach troch fesan a ríir agus seochagin chun é chábhainis agus an líorthid eis le a dúirt me sinna dáir a Crystal siar a haintse gotí Jack Fallon amachchan seo gotí Simon Collamar a taistil an bháil nún trastan na Páirce mar a haints mór an chuile rinne chulachlufa inis agus tugann sé an passan sin gotí exceedingly Ahmed agus cábhain an níorthid Jacob go éon deifid ar ban ríad agus an rud tá teisteach sa Cluiche Leathcheannais an solo nún agus an áil agus gon taidir an chun cín. Tá níorthid eis le Ahmed a ríist hálar a tíhile gon fáilcinis agus Zach Byrne siar a haid Zach Byrne leis an níorthid sin. Pas go dtí dáir a Crystal a taistil go tíir lína cearcha cúig builtin sin ag go dtí Oisin Smith leis an bell siar a ríist sa Oisin Smith báta seo go dtí Zach Byrne trasna ó Zach Byrne agus tá siad an áite hosa siad agus siad a Jack Brady captaí na fórne i bhí a ceart go a rím Gedíana se chuine anad ag de réiteir go te go leor an pestoí trasna anna festaí go dtí Oisin Smith céam ceirhha se Oisin Smith a chunig Oisin Smith a casach tá se sáine ag burt in sin seanspéidir ag leachcholaí láir a thusa measna dosaithe siar a hain sin leis bellin sin ríis go dtí Jake Brady go se le líorthid a thuirtin seo níl tá si Jake Brady go fóileach díal dumí sa leisteach bhfuil fáildín tar níl tu sin níorthid amach dín príomhcóirlaí Jake Graham bula cheir bhfuil cáin sin bul ag Jake Graham i chéad scór gan Cluiche seo ag príomh a níos go chun é chábhain Jake Graham agus cipinte ag chun é chábhain chun scóra be fós ag Tír Eoghain. Chéad chic amach gan Cluiche mar sin ag Ronan O'Neill go Tír Eoghain so cruúna Peile ar a tí ar an líne 5 méadar Téann sin nún a dro an teastáin géirí san éir an sin tá an fearlá Páirceach na éirí na síáil Charlie Mihín agus tá níorthid eis an seo le Ahmed se na cábhain a ríiste an sí Zach Byrne leis an bell builte trasna go dtí Oisin Smith nún an seo go dtí Jack Brady seo thugann Byrne a ríist a nún go dtí exceedingly Ahmed exceedingly ráil chun cín go go dtíon lína 5 méadar hálar atí bhile gon fáilcinis bhfuil duine go raon pas a thuirt a gon sin pas siar agus ar eis ríos an áite hosa siad
agus tá líortha duine sé Jack Brady, captain na fórne. Jack Brady, cuartú den icín, pass do cín steachad sin aige go dtí McChrystal, dáda McChrystal. Dáda McChrystal a gael ar óir éanaar an seo, ní chuid aige go fóil. I léon na siríiste aige a hín pass a thuairt an seo, tá go te sirí go dtí Jake Brady. Se dan captain. Ní chuid aige go fóil, i dgan se gá síní, ní thugann, chunín sé ar a héin, tréala sé pointe. Búilte go hádasteach a méle chulaí ceanna na chudáid búilte sin na seeding ní aimad ach ní réile leis teangóil cartain na lehegus tá cí ceamachán cí sír go híróin. Rón O'Neill a bula amach an seo, ach Tráchtaire í fáilte eisiig Simon Calamar go chun é chábhain, siar í Sathairn. Tras na hain sesin inis go dtí Jack Fallon. Gan sifir de dó siúd, pass go dtí Oisin Smith. Oisin Smith. Pass do chuige isteach in seo go dtí an lantasach a ríist. Feiceann gúil Oisin Smith ar a talla, gúil cóiléise tasta le Oisin Smith, ach tá líortha chun é chábhain agus tá sí ag Finley McCall. Finley gur a bheith díal dummies, tá sin díal teigeach, tá sé fós mutí mógantí, an líortha an lantasach, Jack Brady. Agus tá Oisin Smith chun é chábhain fós ar a glúine, agus cóiléise tasta le bhaid, seo chugann chábhain a ríist. Finley McCall, nún haint se. Agus siar a ríist an seo, haint siad go lár na Páirc. Pass go dtí Jack Brady tá muhann sin. Nún ar a tíhile go dtí Sathairn. Sathairn. Dtí an sac leis sin líortha, siar a ríist. Jack Brady inis. If we rú tugann sin pass an sin go dtí Andrew Smart. Andrew Smart a taistil. Andrew Smart a gáil chun cín, pass do cín nún a teige. Siar a ríist go dtí Sathairn. Tá Oisin Smith ceach go leor is dóilm. Agus tá sé gáil i Jóna Peile agus tá líortha deige. Oisin Smith taistil leis, tá sáinní, go tíiste gar lá na Páirc híróin, i líortha deige go fóil tréal sé pointe go tean pass isteach sa spás, Tráchtaire mar tá an cúlbáiris. Rón O'Neill, a fuihrú teacht amach tá líortha cáil teige. Agus bhfuil kick sír an seo chun é chábhain, is dóilm go bhfuil. Richard Ordwacha, into Fallon, into Malin ará go bhfuil fáil dínta imdóid chun é chábhain, kick sír ach absúd, dírecha le lína 5 méadar is dóilm. Agus, well, ní hain, kick sír nach kick tíb lína, eiste go leor. Bhfuiltin sin ag J. Graham, an tíine ar a scóral go dtí seo, agus 6 méad caiite a glufa. Seo chugann Simon Calamar. Gus go lína 5 méadar, casan sé amach a ríist. Agus i bhíonn sé amach go dtí Sathairn. Tras nó Sathairn go dtí Oisin Smith. Nes go dtí Sathairn. Jake Brady. Siar go dtí exceedingly Ahmed. Ahmed a bula go dtí Sathairn. Nún a ríist go dtí Jake Brady. Jake Brady a taistil. Agus bhuaid a bháin eile siar ríist go dtí náte hosa sin. Burn leis an líortha. Tá seeding ní Ahmed Imíró ach ten air leis. Líortha fáilte eisiig Oisin Smith. Oisin Smith. Nún písa begaile tá an líortha ar fada chun é chábhain bag na hosa mu tá sí Jacob le 6 méad a chumar bib, nó tiile agus pointe máin fáil Jacob. Ní léana na brise steachtaiste. An líortha dí mothall na Páirc ríist. Sathairn, a fuihrún báta seo. Chuní rád ag Sathairn agus, well, na tá tú méisio leis an bell sin a Harlín. Seo chugann tíróin, Logan a bula siar go dtí fearr lá Páirc. Charlie Meehan. Míhan. Dín lántasach se le Matthew F. Daly. Búilte tras na burtas tíróin hall an sin ar a tíú hall. Fearr lá Páirc den acab Thomas Gallen. Gallen a bula nún. Seans beidir a job, búilte go hard, isteach a méal na chóla, sin cáin go mú ar fórí. Bhean sé gur sí ceach go leor seo ach chosí mú stoilm na bé Logan O'Connor a thug an cean áirí sin.
Chéad chiiciach mar sin ag Dara Eggleston. Go chun é cháhain. Yn sin nún tíomh hálan sin. Ydy geirí bistí nuas fáilte leis ag Tír Eoghain. Ciarán Tír Eoghain é taon leis an bell ach builte nún an seanis go dtí Charlie i mínan. Leis sin a ghilchan cín lead ruúa builte siaraige go dtí Aidan Corrie. Aidan Corrie. Pastach í waige. Agus seo chu gine lán tasach a tríala sé seo leabhla coilte. Gúlbáid istí agus í gníime i gúlbáid agus seo chu gine amach i le chun é cháhain nuair a bhain eile iad faoimhrú. Fear ó go leor Peile feiceige sin é Sathairn. Sathairn baite sin go Oisín Smith. Tá ní chuid go teach a tíomh líne agus le chun é cháhain i cáinte. Oisín Smith. Hier a measca chuid cúlaí atá geall an chin seo. Sin bó ceann anna chuntarta tras na chúlach débe sé amach ceach go leor mar bhí David Liggins sin an lán tasach bhí sé an agus tan chuid ina sé cábhan agus iad a bise agus seo chugann ag sídig ní pastach í núnaige ar an tíhfuil ní pasta sásta dánaí ach seo chugann cábhan ar inionsaí bhuiir a bháin eilenis céamh sa cáinte biste nuas tíar a talach í fáte ag Finlay McCall. McCall Ciarán sin sin chugatí Jake Brady. Jake nún seo go dtí Simon Calamar. Leis go dtí Oisín Smith. Oisín Smith. Pastach í Oisín Smith isteach sa spás. Agus a rís críocht na léhuide mo ó lár na Páirce. Seo chugann Sathairn. Nus ag Oliver Clark. Búilte go dtí Jake Brady. Jake Brady leis an bell. Bert tras na Páirce mai. Tá go tean pass an nún sin be Simon Calamar dá ní hé ach Andrew Smart. Andrew Smart a talan ní chuid cáiltíige fáildín teidir deir an réiteir kick-sír go chun é cháhain. Muid se leon cúlbáid a bhuiirte níos. Tír chaid a lína ceann chu 2 méadar an kick seo. Déanú me go le catí leach pointe bháin fós, pointe bháin i gáháin go léon scóraigh Tír Eoghain, nó seansa chun é cháhain an dara pointe áilinn seo. Agus an fearr fuid a chéad pointe J. Graham a thógus an kick-sír seo an lína ceann chu 2 méadar. Bhfuilte go háard ag breann sí mú ar fóraí agus an cáin chu a mú freisin. Bhaile mísúla chlufa amach. Dína chlufa amach go dtí seo ar éanús. Chic amach bhfuilte. Ronan O'Neill. Tí go teach tí mátá sí ceach leor agus í bhfuilte leis an seo é don Corrie. É don Corrie trúr hímpla a chairíonn le Ciarán McChrystal a captaín na fórne líor chuid thuirt amach an sin agus seo chugann ina siad. Thomas Gallen a ghilchan cín. Ní chuid ag go fáil pastach í bhain sin aige Tír Eoghain a ghil in síis. Éidir le hobain scóra á leis seo. Tá seansa go beidir an Bhán istí méile chúla te bé go seansa stéin seo ag an bhar a dá slát blian óg go cinnta sé slicí sós an sin agus í biste nuas agus i fáilte leis ag chun é chábhain a ríist agus seo chugann amach chun é chábhain agus dáda me Crystal. Dáda me Crystal leis sin níorthaid fáildínta sin a bhar a dá slát Oliver Clark kick-sír atá an go chun é chábhain tóí go scipaí go seo chugann a chun é chábhain a ghil in sí ríist. Lán chúlaí David Liggins. Lán tasach inis Jake Brady. Jake agus na sála tuí le siige isteach ar an dí seansa scórbeidir bhfuil Jake cáin áard cecha bhfuil cáin sin tá sí mú ar fóraí. Rugul í ortha sanú mé deire agus chaisí a mú. Agus cicamach bhuiir bháin eile go Ronan O'Neill. Ronan O'Neill is a mailinn seo, is an Ómaigh. Tíreach amach go lár na Páirce chun sin cáin sin éirí san léir agus fáilte go glóitin sin ag Charlie Meehan an fearrúa agus an marctóíige an pastach í nálan seoige agus í Matthew J. Daly. Matthew J. a bhuileisteach an seoinis go dtí Logan O'Connor. Logan O'Connor leis an bell seansa scóraigh beidir á faointe. Logan O'Connor go háard a ben é chéad á faointe go chlufa seo. Ní, pointe bháin atá, pointe bháin. Agus na fórne ar chóscór Heis begnach 3 méid 10 mar puint an tíomh. Logan O'Connor fuí sin. Tí ceach ríist
ó Dara Eggleston. Ó Tráchtaire go teach a tíomhlína tíomh seo go fáil agus tíomhlína tá go Vincent Gormley go Tír Eoghain. Ciarán Vincent Gormley leis an Peile tugad se wada í áil agus cháil se sa deirí agus an tícisteach an sin ba ceachach cic siar chun de chábhainach ní an réitúil an sinné agus líortha leis ríis le Tír Eoghain agus ná cánar a fearad chu a puinte. Nún go dtíon fearrua sinna Charlie Meehan. Pas deasa go siúil gin leacholaí lá seansa go siúil beidir a scór má idir is fróigecha le tuí gin sin. Pas anna bhlacha le fád, anna fisa éibre le fád. Dínta hir an sin ag fear chun de chábhain sinna Sathairn agus cearcha cúgatán na stoilm go Tír Eoghain. Anna fisa bhlacha le fád ag Sathairn. Ní cinn tú mór an os a glufa a lá taníomhain nach na a hálín se go hálín e fád. Ci cearcha 2 méadar go Tír Eoghain agus se de Conán Canmhan. Is tá sí builte a tíomhlíne gáthra isteach an tíomhlíne. Tá sé cuairtú duine cíne pas a thuairt má mar réal an sé beis tá sí wad amach bhil cearcha 2 méadar amach ach gag an tíomhlíne. Builte anáirdaige. Fos a ceann seo fearr Tír Eoghain gaiirí sin an fearr lá Páirc gaiirí sin nach í líorthaid goiteach agus fóraí. Mar sin fan an scór cúlí na tíomh agus muinte bristeach chearúir imre caite sa glufa se. Cí amach go chúlbáid a chun de chábhain. Nún chun sé ar an tíhile go fáil bistí nuas fáilte éis sé chun de chábhain a ríist Simon Calamar. Calamar go dtí dáide McChrystal. Táiste leis a chuí stoppan te agus casan sé siar. Jake Brady, nún an seo go dtí Sathairn. Sathairn a bula nún, písa eile insin go dtí fearr lá Páirc, Finlay McCall. Finlay, siar a hen se sinis go dtí Sathairn a ríist, go leor líorthaid feici ag Sathairn. Go néon defid faoin spéir agus líorthaid aige. Fannach go níana den éigin ruthar, tá sí inis ag Simon Calamar, agus tá Simon Calamar go te nún sa nátíide chud an ag Sathairn an álas. Agus tá líorthaid tá inis go dtí Imed, exceedingly Imed. Mar a hiice an anim níos an ómó siúd a rúchas, nó bhainteach na líorthaid ar leisteach an sin, an ruthir díntaige, pas an obair díntaige agus an pas tá in sin éigeach. Tá muid creach ní reis ríos san áte hosa siad agus sú sé díirech. Tá bó go líana cheirvéidir déag agus inis chríochna siad a lá na Páirc a siad a reis an ríos san áte séadachta i le heirheh géir ar fad agus inis ríos go siad amach agus siar. Sathairn builte siar an seo go dtí Dáide McChrystal. Dáide McChrystal a bólaisteach go dtí Oisín Smith a ghil chun cín. An réala sé bhróigecha le casan sé héana ríist. Siar ríist tuair bháin eile go dtí Jake Graham. Jake Graham an pasta chuige go dtí Jake Brady. Jake Brady an pasta fáilte leis Jake Brady. Agus siar ríist a hain siad go dtí lá na Páirc. Nún in se hain Sathairn. Simon Calamar. Sathairn. Jake Brady, captain na fórne. Siar go dtí Sathairn. Sathairn go dtí Jake Ford. Nún ríist. Agus tá sí ag Jake Brady. Go dtí istí gon dí. Builte seo go dtí Jake Graham. Ford géiríáin ach tá sí ag Jake Brady. Siar ríist a hain sin. Seo go gon Jack Ford. Jack Ford. Pasta isteach an seige go dtí Oisín Smith. Tríal Oisín Smith a tríal sé Tráchtaire. Agus tá sí fáilte í gúlbáideiste agus Ronan O'Neill tíocht amach. Pasta amach aige. Líorthaid cáitin sin níd cic sé fáilte go seach an Tír Eoghain in siach caiise a gáil siar in sin bhí líorthaid ag Ciarán McChrystal agus ruthréadar amach é seo pasta áil ó Matthew F. Daly an lánta socha a hir am asca chuid cúlaí. Se an fearr lá Páirc. Thomas Gallen. Pasta nún an sin aige.
Ciarán leis an ngaí, agus gan Cabhán pointe bháin fós, necholaí láid, éan choirí. Zriel siad gá pointe seo, builte hárda Canavin, ceach bhfuil cansin, ná, tá sí gal mú, agus fóríl, rial se gá pointe, fóríl. Tí cymach bhfuil bháin eile, go Daire Eggleston, gúlbáide, chun de chábhain is Loch Gána. Mach cuildíreach go lár na Páirc, hain siad, iad a gaidí biste nuas fáte leis ag Tíreoghain, cic síran sin ag Tíreoghain, na naon dat, heach amach fáiltíonnta sin Tír McCarran, agus Tír McCarran na tuairt na Peile sin. Rwy'n blian Ómaigh gocin, leis an seo go dtíon lán tosach, Daly, Matthew F. Daly, mach go lár na Páirc dí Thomas Gallen, nún Peaceberg a linscrí Rory O'Neill. Rory O'Neill, Ge dtíananas Rory, dríal se an gáfainte, ní chríala, sí ag go fóil, pasta go ag dí Canavin. Leis dí Rory O'Neill, chance a scór, builte go hard, agus harid saslan, cúlín an sin, cúlín an deas, debe siad a sin go má, agus fectarm gúil, Tíreoghain gúil siad a gáil níos tírí, agus go nach chun léon siar na níor, bhain níl siar a níor chamór agus tá chun de cháhain. Tíreoghain chun cín mar sin le cúlín amháin. Ó chúlín in na cúlín agus nína me dé go le caite san géad le. Si cymach tó cín hí ceanna sásta dánaí ach beidir go nebrid sí mach ceach leon í ebín sí fáte leis an seo blian Ómaigh gocin go Tíreoghain seo chu gonne lán tosach seansa go beidir steach sa spás go dtí Canavin. Canavin a casa mach a haintse nus go dtí lecholaí láid a ríist. Éan choirí siar nún a haintse sin agus hálan sin Matthew J. Daly. Tíreoghain sé téine tá sígal siar leis go dtí Canavin a tríal se seo áfaointe cínte, tá sí ag go fóileach tá an dumí díaltaige rá dumí trí dumí tá níortach í bhaige builte steach go hard cecha bhfuil cansin builinn sí Paul agus ten sí i mú agus Rory O'Neill a bhfuilí agus fóraí le haint san cansin. So, an an scór rá chólín a na cúlín fihinú méid caite. Deachar ich leisú nach bhfuil lánach trí scór i dimimecht fihinú méid le lá mar seo atá go hálainn ar fad a gcóir Peile. Si cymach builte go lár na Páirc, cé fosí. Ní fátin sin i leis ag Conor 5 ach tá fáil dínta ag Conor 5 an níorthóid nó ag duine cínta agus tá níorthóid i leis le Tíreoghain agus seocha an Tíreoghain na siríiste le rialsaí agus beidir go seansa Logan O'Connor. Logan a bol an nónan sin, builte go hard isteach ag Canavin, mú agus fóraíl agus fectarm gúil Conan Canavin gúilte nach dtíanann se staideach ceart thurbe go nimar go definid bula chinsin ar aana hímpla. Agus fertá go lehoch gúlbáda hí chábhain le tamlín na nuas. Sí cymach se le bulaige. Dóige lán, síos cuildíad a chuide lá a hainse. Na firhór a gairí mó, Tíreoghain an san níorthóidin sin agus sí fáte go bharúa Charlie Meehan. Trastan seo go dtí Éan choirí galchan cín, pasta cínúna go dtí Conor 5. Conor 5 leis an níorthóid. Siar a hain sé rís go dtí choirí. Mach hain sé sin leis an níorthóid. Ó chuine go duine. Builte núna a tíhhailins go fáil go dtí Charlie Meehan, núna a tíhhailins ríist. Bhfuil seansa scór an seachab. Dhéargaltíiste go na cúlaithe, ferta an na Logan O'Connor, mach a ríiste hain siad nus go dtí fearla an Páirc. Gallen tríala se áfaointe. Bhfuil sé Gallen agus ríist an cáin sin chuide mú ag Tíreoghain agus bhfuil níl na nach banistíocht an sásta le ceachtar fórne na réad agus i cinneob. Anna méid agus fi caite. Sí cymach bhuiide bháin eile go Daire Eggleston. Talmór áard amach go lár na Páirc hain sean báta se, biste nuas Tíreoghain a fáile bhrise, agus seocha gan lán tosach Matthew F. Daly. Ní chuid ag Matthew F. Daly. Sáiníonn sin ach an pastach í bhain sin ag go deas, agus seocha gan fersa gúine, Vincent Gormley. Seansa scór, builte go hard aige, builte go críne aige, agus cúlín ag Tíreoghain in sin, agus sin in a siat an trí chúlín in na cán chun cín. Vincent Gormley. Agus cicamach an gúlbáid a ríist. Go leogan nimar te cábhain na dúsach le fechta, rudí tití a chéilinn seabacht an níorthóidin seoig Sackbur an cicamach am ará an gúlbáide. Níorthóid eis le cábhain agus í Jake Brady.
Jake Brady. Well, ich habe noch Uladh an Leute, dachte ich, na, wir sind Leute. So, kann ich bulletin all and showing Finley McCall. McCall is sheer die Simon Collimore, agus is de meile dodig. Collimore al gaan kien, die enige klein passen hoort. En ze de ballen gevat sheer gelaan op Páirc Sathairn. Agus Sathairn is in hier hoort. Dan een definit. Passbook biedt gestart als passenger, dat die verroel even de koedjegers en J. Graham voor puntje 1. 10 puntje dat kan de gaan. Die hoort bolse trassen zo die Oisin Smith. Hierdie aan de kim door hier te maken. Oisin Smith die taste les. Die enige klein passen hoort toe. Agus krijgt nog eens hier die schappen je moet je de brand uit. Dat is beetje de trailer gaan kien. Oisin Smith is een hier die gevoel. Die trailer is puntjes. Dat gaan zo die verloop Páirc van die McCall Sonny. Bolse maken zo die naar Holy Lord. Zo kan de gaan die chance score beetje dat op Jack Ford. Oh, ik krijg niet hier die stinchen die landen Páirc krijgt Sathairn. Agus inis. Zo J. Graham. Pastor J. Graham and sugar Jack Brady. Jack Brady got to this. Big good chance of scoring. Jack Brady, but a hard thing is conscious at it last time. And a hoodie, and you should have sung him. Angus ain't no the handshake from Keen, the passing from Keen, not Scotch here. Well, then you should go man Thompson. Point to 1, it's in the 4, and it's 3, it's on, Peile, Craobh, Angus when Tanner Stachad, hold no med the Gusfiva Katim. Take him off Bulte, a grown on a nail. He fought him exceedingly, I'm mad. Pastor Geek von Jed Ashi is Louis Ashterfi. Can the Industry Gon Show, Chatani Shear, Tashatani Shear, Kick Sears Dachatanga. Go Honda Hawan, a chance of a whole score will cart the weekend all the Kintin job. Neil, particularly Yan and Far Hero. August Kick Sear, Honda Hawan, August J. Graham Lane Concha Hogel, Nihakama Stroll Fin Spaded on the law of a hokey shape. So Hogan J. Graham. He put out his last one again. Dar Cooley a shoot and Tronona shot on the 4-year whole score. 93 and Tír goes Ciarán Ómaigh Edgemontain goes Leathcheannais armor. J. Graham Don scale for Shaheen Doye, Sucklefish in Dimishidanai Ardwacher. So Hogan he came out. Rory O'Neill. Ah, if you can't go to Bultamach Thomas Gallen, Bulta Sheeran Shinegu and Curry. Trust in the podcast at Con on the Hunter Tuckwidoishin. Agus after Daily Lobby, Ciarán McChrystal and Captain Deadlish, he all in the law of Jack Ford could brew it. And you heard it Ashen Shirish, let Charlie Meehan. Trust in the podcast in High Session with the Rory O'Neill. Rory O'Neill al Hunkin, got to get in Stewart, got to head a Stewart, real Shakulin, you hear up. Macharisten shot, shell shed the conscience, and noon at the T-Well, gun Falconish, Stashi, a Ciarán McChrystal, Captain in the 4-year, which let's real a Dolphin tip, and Lantasach, Matthew F. Daly, Sonny and Shinnet Daly, Bulta Trust in the East, Charlie Meehan, Real Shay, near real up, Yahuli, Bulta go hard, the Stachuli conscience on, Neil, the Shigny Megul, God, and the Bishop was a gold body, who we contort in Shinnachta, I don't look on the Havan conscience Lana. Well, Tushke Gulchi, Sathairn. There's a colot at the bark in the reader. You heard Bolton known and check it. David Liggin, a dash and shot in the skitty, exceedingly I met a Alchan Keen, took a chance Pascal Glotin known engine because I met Retirished. Anna Los Fish, a hugging Craobh, you heard called Jacob, that she dash and shot is Cheval Park, Finley McCall, she called it Finley McCall, because Retirished Tiro, Agus Hugging Tiro, and you heard Matthew J. Daly. Got tell Lauren the Páirc, got tell Yin, Ciarán Cúg Méidir in it, got to get in Stewart more, had this Chasson in it. You heard it go forward, Kinted, had the Yin, that she binds a wrong, and up with it, fat into Jake Brady, Agus Hugging Conde Hawan, Agus yet to the Lane, Honig Jake Brady in it, and you heard Titi White, that she actually sticking past the Sheer and Shinnig, the Hugging Yamachla, Jack Fallon, Trust the Oisin Smith. Oisin Smith the bull and faster Stachan and pass 40 Shin like Darren McChrystal. Was a master does see it, Darren McChrystal, the Dina Valley Stachan, real shap pointed, Nietzsche, Nan, Tasha, Sonny, she built a shake, Oisin Smith take a 40 Agus Morrison Dula Hub, and lay sheer these color in the pocket, the Oliver Clark.
Oliver Clark gotí Burn, Sack Burn. Bhfuilteigh Sack Burn nún hálar a tíhile go fáilcinis. Iráisirísteigh Sack Burn. Da chuil líochuid gal fríte bhar sí bhfuilte nún a tíhile go fáilcinis go buir bháin eile. Bhfuilte steach sa spás. Líochuid an Cabhán nach chuiríist siar go lá na Páirce. Agus siar gotí Jake Brady. Bhfuilte sinna gotí dáda me Crystal. Crystal le chaintíh agus seo chuganis exceedingly aimed nún na hain sesin ag an tean pass. Nis ní láte be go bleáilta sé sáinní siar ríistúir bháin eile gotí Jake Brady captain na fórne. Tá chu gotí exceedingly aimed sesin a gal riiseach agus tein sé rothir agus na imín sé cha sé líorthtin ní cha de an réiteir agus seo chuganí seans beidir a scór bhfuilte ag J. Graham an cáin chuide mú agus fóríil. Núméid taide mu téin agus le áma bhfuil an réiteir ará go deanú fáil an sin ní dólam stoilm méidir go deanú fáil exceedingly aimed agus gúil kick-síre chun é cháhain agus tá. Kick-síre chun é cháhain tá an muirteach isteach go dtí an réiteir ará rud a cín leis. Agus is stoigh go be J. Graham ó thugtas an ceann seo. Sa crúna Peile, go éon defirid, gúine na Cluiche, seansa go rá chúlín seo, tá sí beidir chúgtrathaí mó gon stúa mór. J. Graham, bhfuilte go dúnaige beidir nebeir síach ceach go leor ní ebre ní réile le sí chorban ní réile sí an tála chorbatán ní chuidir éan seo le Thomas Gillen go galan nó méid bháin an be se bhéán agus seo chugan ní leis chun é chábhainna sin ní chuid uair bháin eile agus íon sin ag Jake Brady go le tríal ceán mór arda Jake Brady nach cholín ag Jake Brady agus an Peile cholíní choda marrá rial sé gunne na Cluiche agus i chéad bhreatach uráiste feici aion tróna seo agus chun é chábhain go te rá cholín chun cín. Tá muis den ná breise nó méid bháin ná breise an tí chun nó méid caitin tí amachtóí bestún was sin agus an líorthid fáilte leis Tír Eoghain Thomas Gallen nún an teoinn se go dtí Rory O'Neill isteach sa spás sin. Í fáilte istíonn sin ag bheir a haslaat bíon óg McGuckin a bol an go dtí Rory O'Neill tríal Rory ráfuinte sé go tí gon stúine sí tuí maach an teige mar sin héana agus seans beidir le go scór beidir go seans a chola mé a choide a go ce sin bhfuilte go háart had draslan na sin agus anhapadínta ag Charlie Meehan chu sé chrín na cosantóirí ar fad agus bhfuil se had draslannaí so tá idir eisiúis go cholín á chéile. An Cabhán na náide cúig Tír Eoghain na náide ceir. Siceach agus i siceach dúnach déadach gon leis seo agus le am fógraí ag an réiteúir. Gon taidir na fórdain a riide a glufa Peile nach bhfuil bhla burta le bheith fírinach ach chun é chábhain i bhí gimmarte gunne na Cluiche a géile iad san chun cín éigen le ráfuinte a fuid an farsin tas lántasach Jake Brady captain na fórne. Mar sin le am aine treile an Ómaigh agus cuairtúirí chun é chábhain chun cín. Chúlín nach siúd chéad a cholín ag Tír Eoghain. Be mu deis a ggóir dáir le. Dín príomhscóraí Jake Graham bula chear bhfuil cáin sin bult ag Jake Graham i chéad scór gan chlufainse ag príomh a níos go chun é chábhain scóir ag beidir ráfuinte logan ó canar go háard a bena chéad dáfuinte gan chlufa seo. Ní puinte bháin atá puinte bháin agus na fó. Leistí Rory O'Neill chance a scór bhfuilte go háard agus had traslan cholín sin chuí ná deasta be sin sin go má an gormlí chance a scór bhfuilte go háard aige bhfuilte go críne aige agus cholín ag Tír Eoghain in sin agus sin in sian scór ag Jack Brady bhfuilte go háard aige is gan sin had traslan anna cholín sin sin go má agus éonúir a hen siad chun cín na passaní chun cín náid go hálaide a go cead sin bhfuilte go háart had draslan na sin agus anhapadínta ag Charlie Meehan chu sé chrín na cosantóirí ar fad agus bhfuil se had
Ten me cear bhfuil an nuas agus gon de chábhain chun cín. Ní léon áthhuiir éon ar an acap a cosúil agus sa réití le túsa chuil leis an dar le. Chun de chábhain chun cín le cholín amháin, náide cúig na hí náide cead. Áite Gluiche le brethead na buiteirí, muchtíochna sé de chóscóir ba an Briseán. Agus stoile muchtíochna sé de chóscóir hééis an Brise go meici cin éad cén. Bíad na choléine na súil leis sin. An réiteir is sardhacha in de meala na múnsin, ní chuid ag siúd agus dáibhid an í ríist ag Sídan Lí Aimed tá an go chun de chábhain agus Charlie Meehan tá an go Tír Eoghain. Ní ríon takeíach breanú go hálainn sin na ríide. Ní chuid caitisteach túscail leis a dar le, agus sí gníon go hálainn sin ag Charlie Meehan agus seach an Tír Eoghain ar in Jonsaí. Matthew F. Daly yn lan tasach, igi go fóil, gwyn na bontaiste to Craobh. Bwyn yn siarad cam o'r mi te hardesteach a meil chŵl, ach fi sig yw'r aril na bontaiste, so ta cic syr igi, dynach am hwlar na Páirc. Ti'n gymryd te gwyn na gwym, da gwy dyrach mar fi sig geidle, ni ti ffati ni slyg, agos ni ti ffati ni slodre. Cic syr at an go Tír Eoghain, da si Thomas Gallen, bwyltyn traslan na Páirc yn siarad gyda Matthew J. Daly. Ik bríon óg ma gocínis, beir a hat slad. Agus snelle chun de chábhain sa géad le gwn na gwyhid, tá Tír Eoghain téine go siar fi láideach, tá ní chuid ag bríon óg ma gocínis. Tá cí reis an seige dí Matthew F. Daly. Matthew Daly sáiníocht, tá cí ma gocín, nún traslan sin, beidir gúil chans an seige bhar ófa sean faointe sa géad le, tá cí steach an sin ige. Bwyltisteach go hard, cech bwyd i cansint, si Ballymú agus fóríl, so fan na scór. Chéad an si ag Tír Eoghain cansint cwyd i mú, gus i chéad chic amach ag dar Eggleston go chun de chábhain fear loch gauna. Fecinn sé fear hall le sin, ní eibrín sé amach, ní eibrín, mat si gníim hall sin ag Conor 5. Fáildín te siúd, cic sir go Tír Eoghain agus seach ag an Tír Eoghain na séad in Jonsaí. Tras na Páirc yn siog di Rory O'Neill. Wel i dro, níine, no, an Leathcheannais, bwynt yn nhw'n ag Logan O'Connor. Alden sin is ag Thomas Gallen. Triol sydd pwynte, go hard, gech wel i cansyn, na cholín fad, agus yn cholín sin ag, sy'n ymwneud ar can am yn y ffwyd yn cansyn yn bein nhw. Ni heb, nach Logan O'Connor yn y ffwrnia chosgol. De fóine chóscóir chug cholín na tíomh. Cic amach na bula. Dar Eggleston, mach go láir na Páirc i ríist. Bistí nuas seach gan lántasach gan éana Beo hímpel le Jack Brady ar chun cín cead íana sé gneo sé leis go hí silas deach sa gól! Cól! Thug se go hálainn ar fadaí den chipáil isteach ar an gólbáir agus ar an tasach í tíocht isteach agus cól ar chun de chábhain agus sail Bhrisilíorthóid fu sé Jake Brady agus isteach sa gól thug se go hálainn agus cól ar chun de chábhain. Fiach amach go láir na Páirc in imiréis dim hain sin tá fechan de chábhain take í nuas go trúm ar a rím agus tá cóileise testa bhaid seonis mar bhfuil sé chu dimar a dínta beidir. Tháinig sé nuas herbheith trúm ar fad ar a rím. Féidir mé leachúlaí láide tá. Tá thuas na tosaí agus sé. Dáide me Crystal. Béga me sé ceach go leor ach Deidir sé na fréach agus hit sé nuas na dí níorthaid i gníimeige ní ra éana hímpel ar a stoilm go méidir gúil cic sir fáiteige agus tá. Sé ná scóráil dírecha seanis stoilm gohfuil hí feáildín teid agus tá J. Graham take amach. Máin sé seanis á chúlín an tá an ghí leis. Tá si tí mugailína cearcha 2 méadar hat ar chéad tráthtaí mugailína cearcha 2 méadar so beag 2 méadar amach an gúil cearcha 8 cearcha 9 méadar. Seach Jake ní tí builte tá sí builte go glóteige á cholín ar fádan sin ag Jake Graham agus go teban tá chun de chábhain go te cholí chun cín hí na seach an na náide cúig.
Thug se go glóite fádaí sin tuiste go glóite a bhí sé nach lechiad méidir amach an gúil. Si cumach ríiste fearírón, burtas cábhan go na tró, tá sin gníim in seo ag sidí ní aimiid siarchan in se an ceanáí sin, agus seochagann chun den chábhan i ríist, pass tras na Páircin seo, agus í ag Jake Ford, bhfuilteach sa spás ag Jake Ford, seochagann Oliver Clark, sí cáilte ag Oliver Clark, agus híann sin gosin tá Logan. Agus éidir le hobí lánamachchan seo, tá sí a Conor 5, seochagann tídó nó ina go duineis. Cadíonn sin a sí gáin seán, pass tuí wahab in sin acup, seochagann an lántasach mai 2F Daly. Ní chuir ag F Daly, cunne leis go dtíon lína cear cúga teisteach head an stúa, tá cunne anna ag a tríal se gáfuinte sin an tríal se puinte réanús a sí builte go glúte ag head drastan cúlín anna cholín ar fad in sin eis ag mai 2F Daly agus testal a hídón. Chead a cholín ag na fórne, thug nó med bag nach caite, hína seachtain a náide sé, Cluiche Fewsaí, seochagann go den chábhan agus Simon Calamar, Tír Simon leis an líorthaidin sin, agus seochagann iad ó ina go duine, fearfur go leor líorthaid a géad leis, Sathairn, bhfuilte núna an seoige, go dtí Conor Gaffney, Conor a taistil go teile dína cearcha 2 méadar, ní léana hímpel go fóilechad, taistil go fóil, tá sí cunní ag in sin mar frapse faoi ráí stoilm agus kicksíir atá go hídón tóí go sciúpaí ag tídón agus seochagann tídón a go léirin an sínis hir a lá na Páirce. Tá sí ag Thomas Callan, bhfuilte núna aige, a tíhfuil an fág. Tí cisteach sa spásan sin, gáil na tírótá bríanóg ma gocín, tá sí gníim go hálan ag bríanóg, taiste leis, pasta cisteach sin ag go dtí Anton Curry, istí mé a chúl, sean ta scór, bhfuilte go háda ag cecha bhfuil cáin bullin sin pala, tegann sí leis sa nimmert, ach tá réitear an rágra, kicksíir tilte ag tídón hálan bhfuil go fág, agus tá an sean go le núna hí marca chud in sin ceas an áit, ceas a dógcear an síc seo. Nis má sin rá chúlí na seo, as a kicksíir seo, ní bheittar mar chúlí na bháin. Ní ha, be rá chúlí netar. Ach tá sí tóí go sciúpaí, agus í bhfuilte siar. Thomas Callan, isteach sa spás an seo, go dtí Matthew J. Daly. Cuirtúid a háit a sí ag Logan bhfuilte ag Logan, na chólí na fad go dóin sin ag Logan O'Connor, agus tá muidir eisiúis go cúil amháin á chéile. Cúil agus 7 gúlín in é 7 gúlín. Sinú me go lé caite. Tí cumach ag dar Eggleston. Cé fos a ceáin seo. Tí seo an fáilce chuirn sé, cé fosí. Tá sí ní beag fechan de chábain agus bhfuilte siar ag siúd, sinné Jake Ford, bhfuilte go dtí ó Sheen Smith. A Sheen Smith, bhfuil fáildín a Sheen Smith, tá sé leanach le ag go fóil. Tá sí go fóil, tá sí cáilte ige, dtíana sé an sin passasteach an sinach, tá sí cáilte go bhfuil bháin eile, a bhfuil, tá sí fáilte eis an lántasach an seo, bhfuilte ag J. Graham, bhfuiltin cáin aine drastan, bhí nile hanibh géir a thug se go glóite ar fadaí J. Graham agus an puinte sin fáilte agus tá chéad a cholí na duna fórne ríist. Sí cumach tóí go sciúpaí, bhfuilte a tíomh seo go fácadí Tiernan McCarran. Leis tras na Páirc hains Tiernan McCarran leis sin líorthaid, siar go dtíon le cholí láid, éad an Corrie. Seocha go deach le tídó nó ina go duineis, gimmite gunne na gaíe. Chan líorthaid tíar an sin ag Ciarán McChrystal, sin an captaín na fórne, tá sí cáilte bainte ró fáilte leis an seo ag Jake Brady. Jake Brady go le trí ráfuinte, níhí sé ráfuinte a gaisin, tí mar rábhróg bhfuil sin cáin sin agus dúim go fáildín te réanús agus gúil kicksír agus tá díirechtí mugan stúa agus, well, stoige bé J. Graham a hócasí se freisin cé nach chuiltí ar hí wacha. Beidir bhfuil a dácha siige, na tíníos fiúnaí go lead a hóceach ile na chitóg is dóilem. Nach be go teannaí hógeal le na chitóg, bhil feice mu líine réanús, tá se go le tógeal a chibé. Go teannan áfaoin teala sa gáin seo, lena dheasú go hóce sé. J. Graham. Beann tí go má seo nó gasí go mé deidir bulletín pol agus tintí amach ar fóréil an mia in sinna Jake Graham agus fan an scór cábhain hína hocht tídón 9-7 agus spiris agus 8 nó me go le caite san dáir le. Tí cumach le bula Ronan O'Neill. Bhfuiln sin núna tíomh hall go fáilcí an fir mhór gaiirí bristú nuas fáilte leis sé cábhain a ríist túil fáildín sin. An you chuid cáilte agus seocha gunneach le tídón agus Charlie Meehan.
Tí bhfuil go fáilcinn is tá slóní smún is ná mar bhí dasach tá í chuid sin cáilte cóbach ar an réitú gamid go leis bhfuil kicksír inseo ní leidir siad an neadóig agus kicksír atá go híróin hir na néhé go fáilte fear as Cabhán síte sinna Sathairn tá le rágú se buile a choléis is tíochttasteachid an tíochttasteach chuige a choléis se chuide réanús leanmid nimmert bhfuil an réitúd caiint le duine cínt a chuirta buí fáte ag fear Cabhán mar nimmer go slabbail ar is dóilem ag siar atá ag Tír Eoghain atá gúine na Cluiche agus Iarad lína cearcha 2 méadar Tá Sathairn ceacha leor agus an kicksír se le bula nó siad siar nó siad tras na páirce pastaí mo bach ab an sin go dtí Ciarán mo Ciarán Ciarán a gáil chun cín Tíróin a gáil tras na páirce sin seo go dtí Matthew J. Daly J. Daly a bula seach sa spásan sin agus í Logan O'Connor siar an sin go dtí Brian Óg Gocin Bhfuil leis ag Brian Óg bhfuil leis an seo ag Thomas Gelvin sean sa scórbéidir ag Logan nó chun an sin cáint go dtí Canavan tríal a Canavan sé díal dumí sa chéile tá níorthid brute núnaige go dtí Charlie Meehan agus Tír Eoghain sin níorthid a rinne go duine Chosint go mai chun de Cabhán mar bhí ag Tír Eoghain géine tríal sé a sean seo builte go hard an mú fóríd agus Brian Óg Gocin a chríalí sin chu sé múí. Tá Conor Fife mí go fáca Tír Eoghain agus Conal Shefflin take í ráis. Conor Fife mí agus Conal Shefflin take í isteach ar a bád. Tí ceamach a bheits an go dar Eggleston. Seo thugann í sic. Chuirtú duine cín le pásaúirt, ní léanaí go fóil cá sé scaoile fada. Sin dínta amach heall na páirce bistú nósan sin bertagal na Tráchtaire ní an éanaí tá sí fáte mar sin héana is de J. Graham. I mín sé sin amachí go dtí Jack Ford Cabhán a galir inionsaí. An níorthid inis le dáide me Crystal. Me Crystal sáinní ní léanaí áite go le gáil go fáil tá sí chuníana aige tá sé le tálacht a gin sé siarí de an réitúid go beú níim cúléir agus tá kicksír an seo ag chun de Cabhán tá sí tí stiúgann stúach bei rá aige í thuirt amach tímó agusá faointe scórail. Níle rá sin tu ag réitúid mar tá an Mark chuid síos aige agus seochagann J. Graham. Mú sé í thuige an talan nó an lábha. Tá se le tuigeal an lábha. Sáile mu an annaí bhfuil lena chiúach go mai céan agus tá seochaganne. An áard go deo tá sí go hála neanna cholín ar fád tuiste go glóite ar fád aige J. Graham agus tá an bhar na médaí go dtí cholín híana na íana in náide seacht agus bháinú mé 8 second caite ar a glog. Tí ceamach builte ag Ronan O'Neill mac go na páirce bistú nuas fáte leis sé Cabhán a ríos seo chugannéad a rinne go duine agus Oisín Smith ar éis sin seo is decha mé le chóiltá seans méidir ag gól cóil léide go chó. Exceedingly I'm at the foot of coal agus by that exceedingly bhí sí hána chól go deo ar fád tí mó gon líne fiadahhéidir déag agus báte gáine na hangaí agus go teban tá 8 gúlína duna fórne. Agus seochagann in líorthid ag Tír Eoghain támatá na trína mé déag níos agin dé caite Tír Eoghain ag hecht amach leis sé gáin sin nach chud is sáinní fi leáid bhfuil kicksíar an sin acu de an réitúir go bhfuil. Agus sí ag Charlie Meehan an pastaí hána héna gin sin bert sínteach tá an réitúir a scíile leis bechí buú fi chéiliad agus Tír Eoghain is agus defiad arb maint tú F. Daly leis an bell. Fáildínta Matthew Daly níl tá fáildínta ag Matthew Daly chun sé níorthid ráda seo chugann chun de Cabhán a ríist hálar a tí bhfuil an fácinis. I a taiste lehabann seo agus dáide me Crystal leis an níorthid builte siar aige an sin go dtí
Simon Collamore a bulamach an chop piece of bagel gudi Jake Brady trust na Páirc chog gudi Sathairn leis an Bellinish bultig shoot gudi Jack Ford it ash gudi Burn it ash gudi fer for the coolintach exceedingly I met agus inis shige Jake Brady the gimmer tog in a good in it agus Oshin Smith gal stechles in hier hoed chance score but oh bug naar she zegt die goal in de hangi goshi uskach manig biro goshi had it test dan agus cooling in chinakop agus tan warne medi mach in de shirish nu niet well ta cool could it was yeah still go cool on yeah it's cool of Jan gewoon hier hoort hier kon cool ach zeg je niet mag weet je jango gestoilen ja vrienden ze cool of Jan agus tan cool klari 3-9 en ai na de schacht en goelin die go in de voorde Seach in is tírónnig al suas tá siad éon choulín déag tí híranis agus nílach cearhfuid a fanta tá níorthid cáilte níl taidegal ceartóib le tamil Seach in Cabhán a ríist Simon Collamore al chun cín bhfuil fáildínta níla de a réiteir anna buirtínta sin mar sin héananig ag tíróin tá níorthid Jacob faún níorthid an tála Seach in tíróin ar in Jonsaí scóraní testa go géir agus go dóiti bhabanis On hier hoort ik Matthew F. Daly, Peile Ciarán Shoige, goedie Thomas Gallen en Noon Trust na Páirc sin, goedie Aidan Curry, Ciarán Chidanish, goedie Charlie Meehan, Isteachanish goedie Brian Og McGuckin ik al gaan kien. Dan zie ik in land tasach Matthew F. Daly in de talen, kijk zeer het aan, go hieroon. Wel, niet hoor je de mag je alleen daar vindt, maar daar zit die stil. Ze gaan ook weg. Dat niet smoena puntje we hebben is 3-9 na de schacht. Dat is een cool dedition. Ik heb mij weer goed uit de rest dan. Dat is gosselig toch cool. Maar wie maar ook. Als je mag je die jang gesloten moet sheer sne zie gaan. Ik zag ook in Canon Canavan. De puntje alle raske hieroon. Kun je nog goed ons doelbeeld. Wilt ik hard ik heb die nog makkelijk goed. Ach lachen waarom kan je het rest dan agus hem ver ging ze rattig rustig puntje one winchen. Zo. Dan waren de raske die de goalie. 3-9 en na de hocht. Je kan maken de bollen. Ik daar Eggleston. Wilt je nu naar de Holland kijken? Oké, je ja, zie je niet meer Holland en ik vind niet meer Holland. Ik zag ook in de serie. Toen zie ik Jake Brady, een kapitein de voorde. Jake Brady zei niet dan je kun je raden. Ik zie hem aan het aan. Ik zag ook een Tír al gaan kiezen is en je hoort het in. Ik van Oliver door. Ciarán McCann. Valt die in tijd. Dus kijk zie ik Tír mal aan de Páirc. Zag ook een Brian ook met kokken. Brian ook hier hoort ik gevoel. Agus Komt de Cabhán in Cluiche, dan je hoort in de Ciarán met Crystal, captain de voorde. Ciarán de tastel is. Chance bij de stemele goal in zo. Hast kijk zeer in zo. Agus ta kaarten alle maken zo. Wanneer de kaarten alle maken, Jack Fallon nach dem hebben goal. On Raytood. Kim nu kaarten wordt zo. Dat is kan zo moeier is. Dan moet ik een kaart van die Jack Fallon handig, maar kan je hem met een nieuwe kaart hand, nou, een markt in ja, niet. Kaart brief wat in de schege, agus, hoe daar ik had wat ik, agus daar ze kunnen Páirc. Jack Fallon kunnen Páirc, het schaffen je gaan naar de tien tegen. Chansen is Canavan en Warner Leido, goed die. Ní buinte. Dúbal scoren ní bheits an. Rud seafuide a bhádíonn ag Jack Fallon go chun de Cabhán agus chuide an Páirc. Bhí cháirta buí fáilte. Canavan a bula agus tá ní gúlína chláir na scór. Nis tá fabla sé Tíróin. Si do gúine na guthe, níl fanta. Tá Tá Aidan Farley tak isteach na Tír McCarran
Híimlinn is goil Tír Eoghain gimmert le Chúgar déag, nílach chear déag in sé chun den Cabhán. Sciic amach chun den Cabhán dara Eggleston ré tíléon cánseo a bhfuil amach. Éanú mé déag fanta, go hefigiúlach be dóna tí go núméad a chéile sin, ní hoid bult amach, Tír Eoghain rís dan sin cánsin. Na galogna go duine Fátharta díreach éis steach de steach ar bar Conal Shefflin, leis sin ní hoid ní léana Beo hín polir fi láid. Táiste leis, tugann sin passage go Cheannavin. Cheannavin tras na Páirc, anna faso Cheannavin an úlan sin go dtí Charlie Meehan. Meehan ar eis go dtí Cheannavin. Tríal se gáfuinte, bhfuilte Cheannavin, cechúla cántsin, bhfuil Ciarán, tá Ciarán, gáfuinte Cheannavin, agus go teban, tá an bhardan os go dtí seach gólín. Tríanna í an áide híineag. An Cabhán, Agus tá Leon Kilmartin teach isteach a sin Smith go chun den Cabhán. Ní nach seach gólín denú méid fanta, tríanna í an áide híine, agus le áfuintí détar a betarlún, ní chuidir mthláán na Páirce, agus seach an Tír Eoghain ríist, cic siarach Tír Eoghain. Agus an fear tháinig isteach, fichmór dínta go siúd Conal Shefflin, seach a gniad ráfuin telas ní bheánach a chólín, seach a gniad ríistead, tí mugan stú an báta seo, bhfuilte leis ríiste Cheannavin a tríal sé cánaile, bhfuilte Cheannavin a fan cúlbáí seo, agus seach a gniamach leis a gúlbáire. Dar agus stund sin díorthaid agus tugann sé Halí Vanderge síosa dro na dosaí briste nuas an seo bhain Tír Eoghain ar eisí níán tá sí fáirteigh an lán tosach Jake Brady captain na fórne Jake a taiste leis Jake go fóileach an díorthaid bhfuilteigh Jake go hard bhfuilteigh Jake go crín head drastan cólín eile sin agus cólín fáirte eisig Jake anna cholín ar fad a bhí an agus an díorthaid briste fuisin díorthaid ar ris agus go tebantá an bharna sósa ríist go dtí ach cólín. Tríide, sin níideag, náide híineag, chic amach bhfuilte go gúlbáire Rónan ó Néil, mach go lár na Páirce do geirí nuas, briste nuas, fáte leis an Cabhán a ríist, agus an fear exceedingly imid tá sé sin ar a tála tá cóleis bhaid siúd, agus tá pur an imirt an díorthaid ag Cabhán, nuaig i Cabhán, an díorthaid sin ag Jake Ford, agus sin etsa Tá Oliver Clark mí go fácinis gus Hugo Morgan teach isteach agus an netsa cóleis a chuid exceedingly lí aimid a fear fuir cólaíntach sin an dána cóla fuir siad well tá sé sin fuir cóleis fi láthid. Tá híróin sin an blog mas an isci agus a thuirt go exceedingly aimid. Agus cic siarta aigeach, ní bheidir an scóráil díreach a seanis, go siad an pass if ebrú. Tríide ag chun den Cabhán, é cholín déag ag Tír Eoghain, 8 núméad go hefigiúil fanta achas dóilm go mé 3 núméad na 4 núméad ar a laid bresin sin. Ní chuidir seo le Jay Graham. Jay Graham a cuatú den híine pass a thuirt. Ní léana go léon pass ó tugann sin Sally Vander isteach sa Garnóige. Í briste nuas an seo, í fáilte leis ag Tír Eoghain. Na cosatóirí teacht amach leis sin bell ó rinne go duine an pass bhfuilte núna seo hacab agus í Matthew J. Dailínis. Matthew J. ní chuirtaí Matthew J. agus Tír Eoghain taistil isteach sa spásin san cánáirí sin inis tá sí go tuiste sé dáanamh heas ag brin óma gocín istí méle hol begul chance scór begul chance hol go híisiil ach tá sí blocáilte agus amach leis an lán cholaí agus David Liggin leis an beilech tá ní chuid chuite bhhabach bhuiir bháin eile agus í leis an seonis le Cheannavin, bhfuilte Cheannavin go hard, bhfuilte Cheannavin go crín, head drastan an cólín fáte leis sin Cheannavin ach sin butúna rinne David Liggin in sin. Ciarán McKeown teacht isteach. Blian óga gemacht. Tá Ciarán McKee teacht isteach. Nás Rory O'Neill mar atá. Tír Eoghain díanaan an airthaí, tá siad céir tá siad 7 gólínta hir a gcónaí. Tí ceamach le bula.
Mionúr gus British Fanta tan réitú is carta buí húirt go bhirt. Dina cup J. Graham agus den eile lán cholaí. Híróin James Maguire. Si cymach le bwlig I gólbáda Dara Eggleston. Och gúlí na dyn na fórne, 3-10 yn ein náide dóiag. Mionúr móid, pwyd ym mola'r na Páirc bristyn oes, byrtig al yn y dro, faras byrtis cynda chaban titi go sioch agyn cynda híróin ag alyn yn si yn y siwad I wan ele. Ta si Matthew F. Daly gal ystach beth I gwyl chans ysdi hymel o chwl yn sy'n ta sias lygu sos, ta chans ysgwrt an i hwyl calte fat I res, mar sy'n ein ysdi hymel o chwl, ta chans a chwl, ha si blocalte, go dar a hwyrach ni si glanta go ffôl, ta si gyda mach lei, cicarch o cwg meidr, agus ysgw híróin esyn, war chwiel sydd y cwl, ach ní raibri le hab an cúl anna isteachas duine gan na leat a tháinig isteach an sin sin é Ciarán McCeown a bhfuil ruig mánaid rinne ob na gapal an sin nach cicar a cúg méidir atá ag Tír Eoghain is agus tá réitú de tuairt cartaí head chéile le tamil nuas agus níclafa salach na teda seo ach sin fá bhfuil nimmertar ní siarman a kicksíar ag Tír Eoghain díadach amach a ra na ggóilí híime go cear a cúg méidir anach í fáilfic ige agus ní éon stró can an canmhin an puinte seáil agus an bharn thuair tíir eisian is ríist go dtí 6 chólín bhfuilte canmhin bhfuilte go háda ige 6 chólín thuide na fórne am fós ag Tír Eoghain mar tá Chug nu me go lef, weil sin nu me go lef. An Cabhán over up check. Charlie Riley and on it. They were up. Tá Finlay McCall mi gan fá Charlie Riley tak isteach. Ki camach a bheits an gan chólbáide. Dar agus dun a ríist. 6 chólín na taid 3-10 na náid I 30. Se chugan I si camach. Tá an fósan. Bistyn nhw sy'n sy'n gosi sio mach ar y teulu nes le Tír Eoghain I cansio. Sians beidir ag Tír Eoghain fós. Bwyl ti sir yn sy'n a hain sy'n y si gansio. Agus sir pi selach ca sydd ni chyd yw'r sos gypwynys bwyl ti trasnyn. A cwndau chawan anw I gimmert le chyr ar deg. A fwyntyn is agus ni fe an ach chyr y chólín. Se chugan yn lan tasach Matthew F. Daly steach sa spásach yn tjei gyda Thomas Gallen nŵn yn sio. Agus sydd y cwrtw canefin, ta si ffortig Daly steach sa spás yn sydd, yn fawr lor Páirc alwyn yn styb, ta'n i hwyd ag sians a chwlr I blocal ti wedi wan elach fi cicsir ystach ag Tír Eoghain agus ynish, ta sians a gobl farn o leidw gwyty chwg chwli. Agus ta exceedingly aimed, ag steach a lawr yn waltwra, yn reitwr, agus cyn so carti I offician sio. Oh, carta dove. Oh, nish, tá carta dove fáte ige agus nish ní lecha bach 3 ar deg. Ní le clufa se hart fós na tá mar ré 3 nú med fanta be muid nuas go dí cholín heisi chic sirsa. 3-10 na náid 3-10 na náid I cardeg a vis an yn chinsa. Se chugan canefin. Bwylte go hard ige. Hele traslan. Agus ní le clufa hart fós. Chonig muid an rud céin a réid. Clufa canis chugi lain. Kildara hannig reis fi ró agus nish tá Tír Eoghain yn malach a reis. Nish, ní lá na chólín. Náid I cardeg a naid 3-10. Bhfuil a támán, an si cymach bwylte, ní lach 3 ar deg. Hele bar, ag cwndau chaban agus tan hwyd i'r eisiau sio I ríist le Tír Eoghain agus sio chugan yn ys ríist agus sio chugan cwylyn McKee a bol ysdeach sa spás drachal ní tí glanta go fóil bhfuil ní tí glanta go fóil sí leis le Tír Eoghain I ríist iste mé a chól bwylte go hard bwylte go crín cwlín yn sin ag Ciarán McCeown agus inis ní lán ach chead a cholín agus gánú méid fanta 3-10 na náid a 2-10. Cwymyn mar der meid ílach 3 ar 10 ar y Páirc ag cwndau Cabhán. Cwymyn ar sydd ein chwlín 10 chun cyn trag an tíl. Ní tadagal cartob le tamil an os yn líchwyd bystimach a lán na Páirc Tír Eoghain I tíocht a ríist. Agus sio chugan I mol lán na Páirc yn líchwyd ag Thomas Gallen.
Gallen a chun cín, builte nún an teig go dtí Charlie Mean a chun cín, Mean leite go dtí lína cearcha cóg méidir, builte steach sa spás an seoinis go dtí Anton Curry leis an bell, gur Canvan áil, tá sí hála tí bhfuil an fácinis in seo ag Vincent Gormley, eisiau ríiste in seo go dtí Canvan ruite steach an chance gin níróid áil, tá sí steig le dín ball, agus builte an sin na Ciarán McCeoin amach, chance beidir a scór eile in seo méle chól, céad an si gancha, beidir go chance even a chóla go méle chól, Cole an a háil gúil báid a Cole, leis an lasas a bharach. An lasas a bharach gar Cole ag Tír Eoghain agus é eis go mór san Cluiche agus an Cúilsin éis go rá an a háil dínta dosach an Cúil fáte ag Thomas Gallen agus inis níl ach Cúilín amháin hí na cúideag in na tríide hí na cúideag in na tríide agus tá fear as chun de chábhain gortaí agus chun de chábhain well bhí Cúilín déag chun cín tá sé tití gláán sa chéile Tití gláán in lugas sa chéile inis agus tá nimmert stoppaí tá fearras chun de chábhain gortaí cóileis sé tastal bhaid dóilem sé chi bhfuil líorróide agus ní me nánaí na machcead ánach tá mé ceappa go bé Simon Collamore atá sé go díireach Inis cead a Harlos Cúilín amháin atrap tríide ag gábhain hí na cúideag ag Tír Eoghain Cén tám uagra fur sí ceamach le bula báide Chéad an méid fógraí, ní chuid am lá na Páirc, bistí nó sin chun fáte leis an seo éis ag Tír Eoghain agus iad a tíocht amach Ciarán McChrystal, ní sé ach pointe bháinta hir, Ciarán McChrystal an nóna a tí bhfuil éiste sa slua, iad a bain an taineh go deo sa Cluiche an ar a cuiine cumirid sa géile, Cluiche sa dáile, agus seo chu gine siad, í fáte stean se Matthew J. Daly, istí méle chód, sean sa scór beidir, istí in seo, bhfuil sé tarní siar, tá sé slicí bhfuil sí cáilte go níl, bhfuil sa go hard, bhfuil na fórne cho scór níl, tá sí casta mú fóréil hí an seansa Conan Canavan ach chasí fóréil in sin agus soil tá núméid bag nach chéad núméid tá fógraí tá sé caite agus sí ceamach le bóla ní léon defidéid dar agus ní nach chéine ní rainn sí ná an scór le fada a fad an lácab Rang was it 3 Chulan wacht, you was it and score a hun, he came up well to go on the park, holler the well looking forward. He fought it Ashik Tito in the way one Ella. I guess he fought it Ash Holland Chinekiera McChrystal is in here. Well to know and try, you could Logan O'Connor, a bull of sheerish. I guess he fought it in Shaw, I didn't go to Honey, Honey Stack, Connell Shelvin, who landed 15th. Well to know again, in Chingy Vincent Gormley. Tastil, Gormley a ball go díon lán tosach, Daly gallisteach, Daly go tidiste, Daly chance Daly a score, well take Daly, go hard, Yachi will she, tá she mo, Ed for real, vi chance, Ra Hansen ye Tír Eoghain, Eden Daffins all, ach tá she could mo, agus fanan an score 3 sin lídeag, hína cúdeag, sin hochdeag, Cúilín amháin in na fórne, agus in chicaach le bullig dara. Hey, Rachel Lane can't show Walla. Cream in the Hulak about 3 yard dig. The hook yard dig at the bar kick Tito, because she ain't different along the way. She can mark along the park. Kay officer shot Tito in the check the race. And you hold up, Hully, you hold go, Rotakabag and Shock Anthony Curry also and past the Anthony Curry. Is that in long tosser? Shall they Matthew F. Listen, you're Mackie Canavan a Bola, Keholi Kanchin, the Ciarán had it last night on the 4-year score. Canavan Leathcheannais, Conan Canavan on the 4-year score. He in the shade 3 August no made go fanta by Ambreshen. Tá Dána McChrystal gimach go fád. Tá sé sin gimach go fád. Agus taki isteach well, Stafford ach níl everan níl med ní hoid am on the park bestin nos for Tír and Tír Eoghain in institute and Farlaw Park it asho and go di Matthew F Daly again a touch from Chen you hoid ash with one ele took chest and try di Logan go hard Logan he will she touch Tír Eoghain Tír Eoghain chéir no na cred Tír Eoghain agus ní nach no med fanta Tír Eoghain hí na 60 an Cabhán 3
Léide go heachta níor, é cholín déag tí hir, agus inis, tá siad a go te cholích an cín, an díochaid am lána Páirc Tír Eoghain in éist, agus seochagan iad bhid bháin eile, agus í Ciarán Mionúr a gáil chun cín, Mionúr agus go néna himpeile, builtin sé go dtí antní choir tá sé a tála bhfuil fáilán, tá cicsír ag Tír Eoghain, cicsír ag Tír Eoghain agus tá tám annas a bheith caite, chun de chábhain be siad a cuine, well, be siad a cuine go cuiú bert go fád go duine go le chárta, rá chárta buí, Jack Fallon, a rinne fáil seafúideach an réide agus chuine weisian go fáil agus sin fuid exceedingly aimid position carta do I daga iad 3 agus rudanis goil Tír Eoghain a nán gáil ráchúlaí chun cín. Céicritecha písa steasa dága le nuair a bhí chun de chábhain éon chúlín déag chun cín. Cicsír ag Tír Eoghain bhfuil siad a letar tímog an slúa is dóilm go bhfuil. Agus sé Charlie Meehan a hócilsí. Bhacha sé ceanna bhí dóilm. Cai se gáil isteach tí stu an stóisiir mar tá sacrú dínta ag an réiteúir, tá marcuir ag an réiteúir in sin. Agus tána bhéid sé hógeal gotí go mé fearad a gortaí tócaí gan fád. Siad le Tír Eoghain a ráchúlaí chun cín. Hí na 60 in na 3. Seo chugann Canavan. Heitili hógeal bhfuil sé an bhar na bhéadú. Bhfuil sé an bhar na bhéadú, tá sé an bhar na bhéadú agus tá Tír Eoghain ráchúlaí chun cín agus an tám caite le nóméid Tír Eoghain a dtíana arhuile. Éitan McCorry imi gan fád. Jack Muldoon tuk isteach, se chugan í ceamach, be sellh na Peile a bheith tábhachtach, bes gan a ráhail san néir ar fadan sin ag leat ruair sin Charlie Meehan, agus annach le fébin ag seoda agus seo chugan Tír Eoghain inis, agus leat eile rinne obair na gapal, agus sinné tá neadóg sétí ag an réiteáil, agus a buite ag Tír Eoghain, iléhéide go heachta níor, agus samhail a dhéisisin, bhí siad éon chúlín déag chun deire, ach níl Tír Eoghain builtí i riamh, ach Cafará go bhéad chun de cháhain héin a chahabha seo, cuimne ru siad éon chúlín déag chun cín, an sin cuireadh Jack Fallon gan fáilt, mai alta de dara carta buí, harta dearag agus písan na dhéisisin fuid exceedingly aimid position carta dubh a rud a dagan ar acabach trígan dhéagar i Páirc agus in na dhéisisin í réilehab agus ansaí bháin héin a bheith acab. Tír Eoghain is sa Cluiche Canis Heis Cluiche dramatúl, dára le dramatúl chéile go duna ar fad, an dára le harcíí nach sé Tír Eoghain a tágad rígatí Cluiche Canis chuige alla an buach go seo Somáile ina réigen chun de chábhain Tír Eoghain cúil agus 8 gúlín déag chun de chábhain 3 chúl agus 10 gúlín sin bua go rá faointe. Sin weimse agus ó James trúna má. Dín príomhscóraí Jake Graham bula chear bhfuil cáin builte Jake Graham i chéad scór an chluifinse ag príomh a níos go chunda chábhain scóir go beidir ráfaointe Logan O'Connor go háard a buna chéad ráfaointe an chluifinse ní pointe bháin atá pointe bháin agus na fó. Leistí Rory O'Neill chance a scór builte go háard agus haid teastan cúlín in sin chuí ná deasta be siad sin go má an Gormley. Chance scór, builte go háard aige, builte go críne aige agus cúlín ag Tír Eoghain in sin agus sin in sian scór ag Jack Brady, builte go háard aige agus gan sin aid leastan anna chúlín rinne siad a sin go má agus éonúir a hen siad chun cín, na passaní chun cín, náitfuil. Hólaide a cop cead a dhéanastan builte go háard had a leastan a sin agus anna budínta ag Charlie Meehan chus a chrín na cosantóirí ar fad. Thomas Gallen.
Tríal siad puinte go háart ceáil cáin anna cholín fad agus an cholín sin nig Then we dar can Cín ceadíonna se gneo sé leis go hí seolas de a gó! Có! Thug se go hálainn fadaí an chipáil is de. Builte tá sí builte go glóteige ard á cholín fadan sin ag Jake Graham agus go teban head an stúa chuní anna ag tríal se áfuinte sin an tríal se puinte réanús a sí builte go glóteige head Draslan cholín annach. Gwrtwyd a hart a si Logan bwyltig Logan na cholín fad go dóin sin ag Logan O'Connor agus tá si fáilte eisiau gan lán tasach an seo bwyltig ag J Graham bwyltig cáin head Draslan bhí nile head bheith Géir Smith a sin Smith in eisiau seo is decha mé le chólta seans beidir ag gól cól léide go chól Exceedingly Ciarán tá Ciarán ráfuinte Canavin agus go teban tá bhardan nos go dtí 7 gólín. Trína an áide hí Jake taiste leis Jake go fóileach an líordige bhfuilte Jake go hard bhfuilte Jake go crín head Draslan cholín eile sin agus cholín fáilte eisiau Jake eisiau seonis le Canavin bhfuilte Canavin go hard bhfuilte Canavin go crín head Draslan cholín fáilte eisiau sin Canavin ach sin botúnar Matthew Weffler sin líoride machtaí Canavin a bola ceachhfuil cáin do Ciarán head Draslan an na fórne chóscór. Canavin leis bhfuil bhaine tugann sé an treigidí Logan go hard ó Logan ceachhfuil si tá Tír Eoghain chun cín ceir de nóna creid tá tíú bhfuil se an bharna bhéadú tá se an bharna bhéadú agus tá Tír Eoghain rá cholín chun cín agus an Tom Caite